Mi a tuma nota di dos caso particular cu a hala atencion di nos comunidad riba abusonan di mucha. Den e caso aki di un mucha cu tabata mara na cadena, un mucha cu ta autista y cu tin cierto problemanan psicologico y un otro caso di abuso sexual di mucha. Laga mi cuminsa bisa cu cada caso di e tiponan aki na Aruba ta uno di mas. Nos tin departamentonan, Departamento di Asuntonan Social, Bureau Sostenemi, Directie Voogdijraad, Imelda Hof Casa Cuna cu ta zorg pa opvang, Bureau Slachtofferhulp. Keme nos tin un cantidad di expertonan den e veld social cu ta trata na preveni e tipo di casonan aki. E prome yama pa wak e causante di e casonan aki ta naturalmente e abusador of esun cu ta haci e tipo di actividadnan aki, e ta e prome persona pa culpa den un caso asina. Mi a tuma nota di cierto ponencianan riba social media y tambe di oponentenan politico y figuranan politico den nos comunidad cu ta trata na punta dede un biaha mas na Departamento di Asuntonan Social, na Gobierno, na Minister di Asuntonan Social pa incidentenan cu ta sosode den nos comunidad. Nos, di nos parti, ta haciendo un esfuerzo hopi grandi pa por crea programanan, procesonan, programanan di prevencion, crea tambe opvang necesario pa victimanan cu ta trauma door di e casonan aki. Nos ta trata na guia mayornan pa nan ta miho mayornan pa nan yiunan y naturalmente nos ta repudiá e kasonan aki na momento ku nan ta sosodé. No por ta asina si ku na momento ku algu asina sosodé ku bo ta punta dede òf sea riba departamentonan di gobièrnu òf riba gobièrnu, ku ta gobièrnu ta responsabel pa esaki. Gobièrnu no ta biba den tur kas aki na Aruba. Lokual gobièrnu ta hasi ta trata na motivá mayornan pa ta mihó mayornan. Trata di motivá muchanan tambe pa konosé nan derechonan. Ku e programanan aki bo ta trata na baha e kantidat di abusonan ku ta sosodé aki na Aruba i tambe na momento ku bo tin diferente diferente departamentonan, diferente edukadornan na Aruba, diferente hendenan ku ta deal ku muchanan na Aruba ku sa e prosedura pa kana na momento ku nan ta notifiká abuso di mucha, e proseso ei nos ta krea e bo ta bisa e koordinashon entre diferente departamentonan pa asina bo tin un melding di kiko a sosodé i kiko ta sigui despues di esei. Mi ta bisa mi ta lamentá un biaha mas ku un tópiko asina delikado ta wòrdu bentá den esfera polítiko pa un forma kulpa por ehèmpel e minister di asuntunan sosial di kasonan ku ta sosodé. Nos ta bringando un biaha mas e abusadornan aki sea por medio di prevenshon sea por medio di ayudo sikológiko pero tambe por medio di castigo, esaki ta e parti husticial, pa na momento un caso aki asina sosode e mucha wordo saca for di situacion y pone den un ambiente safe. Esey ta e tarea di gobierno. Nos ta lamenta un biaha mas cu e casonan aki ta sosode na Aruba y mi ta hayele irasonabel di parti di esnan cu ta purba di crea un sfer negativo rond di casonan asina pa por haya un tiki probecho politico. Mi ta hayele lamentabel cu e personanan aki ta hinca nan mes den un situacion asina pasobra e ta bisa mas di nan cu e ta bisa di locual di nos ta di esaki.